Nyob zoo na ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no, yog hmo no kuv los muab ib zaj khawv koob coj los qhia rau peb tau kawm thiab tau siv. Ua ntej no, koj tus los mloog kuv zaj lus no, thov kom koj pab txhawb nqa kuv me ntsis thiab pab nias los yog pab subscribe rau kuv thiab pab nias tes rau kuv yom. Ua tsaug ntau thiab. Hnub no kuv yuav qhia zaj khawv koob no, yuav los qhia txog zaj khawv koob no muaj npe tias khawv koob nqaij lwj no na, uas yog ib zaj khawv koob uas ua rau tsiaj na, yog yus muaj tsiaj na, yus muaj tsiaj li cov uas nyiam yug nyuj yug twm na yom. Zaj khawv koob no mas yog khawv koob nqaij lwj na. Yus peb Hmoob xuas coob los yog xuas ntau tsis txawj, tsis muaj khawv koob no ces yus tej nyuj tej twm, tej tsiaj tej qaib tej npua, tej nqaij lwj na yom, ces yus tsis txawj no ces yus yuav ua tsis tau thiab yus piv xam li tias yus tus nyuj no yus, nws nqaij twb lwj lwj lawm, yus tsis paub muab tshuaj rau li thiab kuj tsis paub ua khawv koob rau no ces nws yuav tsis zoo sai thiab na. Tej thaum yus tseem muab tshuaj yuam kev thiab ces ua rau tus nyuj ntawd sab heev ces ua rau nws muaj qhov tias tuag tau thiab no na. Es yog li ntawd peb los siv zaj khawv koob no mus kho seb ho zoo li cas na. Raws li qhov kuv siv los mus lawm mas yeej yog vwj kawg nkaus thiab yog siv tau kawg nkaus na. Zaj khawv koob no ces yog kuv yawm txiv ua tus qhia rau kuv ntag, ces kuv thiaj tau siv. Tos qhov kuv ntseeg no, vim yog kuv muaj ib tug nyuj na, ces nws nyuam qhuav yug tau tus me nyuam xwb ces zoo li lub pij ntawd nws uas cia li uas tsis qhuav na yom, tsis qhuav ces cia li lwj, zoo li muaj kas muaj yoov ntsauv ces muaj kas na. Ces yog yus tsis paub no ces yus tsis pom qab yuav ua li cas rau li yom. Ces yog koj paub lawm no ces koj ua rau ces nws kuj zoo lawm no. Yog koj tsis paub ces me nyuam nyuj mos mos xwb ces koj yuav muab tshuaj rau los yeej mob nyuj thiab no. Ces yus tsis pom qab yuav ua li cas, tsis pom qab kov li no ces nws yuav lwj lwj mus ces kuj cia li lwj mus lawm no. Ces thaum kuv siv zaj khawv koob no rau mas kuj yog zoo kawg nkaus thiab. Zaj khawv koob no no ces kuv yuav qhia kev siv rau nej ua ntej tas rau, kuv mam li qhia zaj khawv koob ntawd na, nws luv luv xwb. Yog koj kawm li no xwb, koj yeej kawm tau tib yam nkaus. Ces zaj khawv koob no no mas thaum koj siv no mas koj yuav tsuab li, koj yuav muab li ib tau ntsev kom txaus li yus tuav na yom. Ib nyuag tau kom ho ntau thiab, kom tau ib nyuag tau kom koj muab coj los qee. Thaum koj mus muab mas koj tsuas muab kom tau ib tau rau hauv koj txhais tes xwb yom. Kom txaus yus tuav ib teg ho ntau kom qee tau li peb tau me na yom. Kom qee tau li peb tau me. Thaum koj yuav siv ntawd no mas thaum koj muaj tus nyuj nws muaj nqaij lwj nyob pem liaj pem teb lawm no mas koj yuav siv, koj txawm nyob pem liaj pem teb los koj yeej ua tau, ho koj nyob hauv tsev xwb no los koj yeej ua tau na. Koj nyob hauv tsev no los koj ua, tus nyuj txawm nyob pem teb los koj yeej ua tau na. Ces koj ua hauv tsev xwb, ces koj sawv ntxov ntxov los mus, uas thaum sawv ntxov ntxov tsees na, koj sawv tsees ces koj tsis txhob maj tso zis thiab. Koj txhob maj mus tso zis kiag, ces ib poj niam lawv yeej sawv los mus ua ntej ces lawv los rauv taws kom cig hlob, kom lub qhov cub kom ciaj loj na. Lawv rauv taws li lawv ua mov tej ntawd ces kom lub qhov cub ciaj loj ces koj sawv tsees los ces koj txhob maj mus tso zis. Ces koj los mus tsuab kiag ib taus ntsev ces koj los muab qee kiag ib taus me rau sab tes sab tod ces koj los siv zaj khawv koob ces koj hais ib lwm ces koj tshuab ib pas rau taus ntsev ntawd ces koj tib w rau lub qhov cub ntawd kom nws tawg, nws tawg plij ploj plij ploj kom yam li uas nws tawg ua yus kib paj pob kws tej na, kom cov ntsev ntawd nws tawg plij ploj ntawd. Ces koj hais ib pas, koj hais ib zaug ces koj tshuab ib pas ces koj w ib teg rau hauv, ces koj rov qab qee lwm thib ob, ces koj rov qab los hais ib zaj, ces koj rov qab tshuab ib pas rau ces koj rov qab w ib zaug rau qhov cub thiab. Ces zaum thib peb ces koj muab los tag nrho, cov ntsev tag nrho, ces koj hais zaum thib peb tag nrho ces koj rov qab tshuab ib pas ces koj muab pov kiag rau qhov cub thiab kom nws tawg plij ploj ploj. Ces koj hais li no xwb ces koj ua li no peb tag kis xwb ces koj tus nyuj yeej zoo nws li na. Ces thiab thaum koj ua mas koj txhob mus saib os. Thaum koj ua mas koj ua tas lawm ces cia li twj ywm xwb, tsis txhob mus saib tus nyuj, koj txhob mus saib lub qhov nqaij los txhob mus saib tus nyuj li lawm. Koj ua ntawd ces yus hnov qab ces nws cia li zoo nws thiab xwb, nws cia li zoo nws xwb. Yog tias koj pheej mus saib tas li no ces nws kuj yuav tsis zoo thiab no. Zaj no ces koj tsis txhob mus saib li no. Yog koj ua tas lawm no ces nws nyob nws ntawd li, ces koj mus ua koj hauj lwm ces koj txhob quav ntsej nws li lawm. Ces thaum koj hnov qab ces koj ho nco los ces nws twb zoo nws thaum twg lawm thiab no. Ces kev siv ces tsuas muaj li no xwb. Es kuv yuav hais zaj khawv koob rau nej, zaj khawv koob no lub lub xwb. Ces zaj khawv koob no mas hais li no, hais lus Nplog xwb, zaj khawv koob no. ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ດີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ຕາເດັກ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ດີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ຕາໜວກ. Hais li no xwb, nws hais lub lub li no xwb. Ces nws hais tias ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ດີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ຕາເດັກ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ດີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ຕາໜວກ. Li no xwb. Txhais lus Hmoob ces yeej ib yam li, hnub no yog hnub zoo, hnub no yog hnub ziab tshav, hnub no yog hnub zoo, hnub no yog hnub ziab kav. Nws zoo li no xwb. Zaj khawv koob ces hais lub lub li no xwb. Ces koj hais li no tas ces koj siv li qhov uas kuv qhia ntawd xwb ces nws yeej zoo nws lawm li na. Ua tsaug ntau rau koj tus mloog thiab thaum pib los txog thaum kawg no, vam tias koj yuav coj mus siv tau zoo yam li kuv siv thiab. Thov ua tsaug ntau.